umræða viðreign tveggja liða í riðli Og hún að komast inn á teig, þetta skemmtilega gert hjá Hafrúnu, rennir boltanum út, fær hann aftur frá Hildi, frábælega spilað en enn og aftur. Þeir flutta Guðmundur Páll, sætis rennurinnum út í skot á Gyðu og fínt skot frá Gyðu Kristínu en Telma Ívarsdóttir. Skulum hleypa svo lítið af auglýsingum og halda svo áfram hérna og miðgari. Spyrnuna, hér kemur hún, boltinn fyrir og hörkuð barningur í teignum og fyrsta markið komið. Það Hildur Andansdóttir sem á þetta skot sem fer af varnamanni og í markið. Blikar ekki lengi að þessu mínúta liðin af síðari hálfleik og þær taka forystuna, sjáum þetta aftur. Hornspyrnan, stjörnukonur ná ekki að skalla frá, Hildur naut sterk þarna. Gaman að þessu uppspili stjörnukvenna, færa boltan hratt í fánsnertingum og hér Alma og Telma verið út í teig en þar Katrín nokkur Áspjörnsdóttir mætt eins og gammur og hún skilar þessum bolta örugglega í netið og jafnar þennan leik. Sjáum þetta aftur, frábært uppspil hérna og Katrín sem finnur Ölmu. Alma lætu vaða og sjáum hvernig Katrín þefar þetta uppi og klárar með vinstri. Sandi með heilinu með sér. Hérna kemur hérna á harðaspretti, rennir boltanum fyrir og hver þarna? Það Margrét Brynja. Og hún að koma að Breiðablik yfir frábært og hnýtt miða skotarna frá henni ungu og bráðefnilegu Margréti Brynju Kristinsdóttur. Sjáum þetta aftur, gott hlaupjá, Helenu stjörnukonu lengi að skila sér tilbaka og Helena rennir boltanum svo út í teig á Margréti Brynju. Fýtt bolti fyrir og þetta mark, Hildur Andansdóttir gríðarlega sterk í teignum. Og hún bætir við, það var hún sem setti tóninn með fyrsta marki blika eftir hornspyrnu. Og hún svo skoraði að þriðja hérna. Og þá Alma, og með Ólínu. Hvað gerir Ólína? Kemur boltanum fyrir og hvar endar þetta? Þetta lekur yfir marklínuna. Ólína Ágústa Valdimarsdóttir hérna með fyrirgjöf. Manni fannst blikar vera með þetta en Arna Dís lúmst þarna og verði setja tanna í boltan sjáum þessa fyrirgjöf hérna klaufaskapur hérna hjá blikum